Ағбандағы национальный гимназияда чайғының пастағы кӱннерінең чиит гимназисттер, чайаачылар «Чир-чайаан» паза «Чир-суғ» ӱгренҷең лагерьлер тоғынчалар. Пеер гимназияда ӱгренчеткен палалардаң пасха республиканың прай пулуңнарынаң килген олғаннар чӧрчелер. Чоғархы паза аалдаң, Индіркі Тӧӧдең, Асхыс чирінең паза пасхазынаң даа хозылған палалар мында пис класста ӱгренерлер. Оларны азынада школанаң таныстырчалар. Гимназия кірчең палалар пис классха. Вот ол палаларны хада тоғынчабыс. Пу тадардынаң піс сарыннар ӱгренчебіс, піс, ниме, хайди, киноға чӧрчебіс, парабыс зоопаркса, парабыс пу, ниме, хайда чааҷыларға, ниме, памятник турғыс салған тігі Самохвал тағзар парабыс. Кӧп пістің пӧгіннер палаларды, ниме, тадар сарыннарны ӱгрен саларға, кибелістерге ӱгрен саларға. Паза мында теелбек салчалар палалар постары. Теелбек саларға прайзын ӱгренчебіс отрядта. Отрядта пістің 23 пала. Хазых тыытчаң лагерьлерде 21 кӱнге улуғ программа тимнел парған. Аның хоостыра оолах-хызыҷахтар аймах мероприятиелерде, ойыннарда паза марығларда аралазарлар. Чиңісчілерні паза турыстыра посты кӧзіткеннерін лагерьнің халғанҷы кӱннерінде аарластығ пічіктернең паза сыйыхтарнаң чеестирлер. Ӱгретчі-воспитательлер палаларны чорыхтарға паза экскурсияларға ал чӧрерлер, Хакас чирінің сілиин, ис-пайын кӧрерлер паза тархыннаң танызарлар. Чапсых чӧрімнерде істезігліг тоғыстар апарылар. Піс сағынчабыс ам, поездкаларға тимненчебіс, парыбыс тропа предковсар, сундуктарзар пар килебіс, Дикое озерозар парарбыс олғаннарнаң хада. Идӧк пістің планнарда проекттер пазарға. «Чир-чайаан» паза «Чир-суғ» ӱгренҷең программаҷа тоғынчатхан лагерьнің олғаннары чайғы туста тимнеен проекттерні декабрь айда арачылирлар. Чайаачылар лагері пасталығ паза ортымах класстарға кӧрілген. Мында ӧӧнінде олғаннарға амғы технологияларнаң палғалыстығ пілістер пирілер. Ойын паза марығлар хоостыра олар пасха наа нимелер азарлар, ідӧк аймах істезігліг тоғыстар школаның лабораторияларында апарылар. Анда биология, химияҷа аймах опыттар идерге оңдай пирілче. Пістің 65 пала прай, ӱс отрядха чарылчабыс. Ортымахтар пар, кічіҷектер паза улуғлары пар. Улуғлары пістің ам сборларға парыбысхан, а піди пістің лагерь IT направлениеліг. То есть піс чӧрчебіс нимезер алдыра, IT-клубсар, политколледжсер алдыра. Автобус ал чӧрче, автобустығ палалар чӧрчелер. Кем парбаан, олар парчалар, ниме, либо Наутилусха, алай ба пу театрға, театр Топановазар пар килчебіс. Чайғы лагерьлер олғаннарны ынағ паза хада пірге тудынарға кӧніктірче, паза аймах пілістер пирче. Оолах-хызыҷахтар колледж-техникумнарда чапсых паза тузалығ занятиелерде пол килерлер. Чайғы лагерьлерде ирткен кӱннер олғаннарға туза ла полар. Надежда Боргоякова, Владислав Пустовойт, хабарларға.